Amiyatotiya talu-talu ode pantungo u lipu wawu buto'o ta ma limo-limo mota to hulo'o wawu ma wayo-wayonga ode olanto mongodula'a utoliya. Tutuliyo tutu to mulo-mulolo lo u dipo mopotupalayi tumulo u ma mopolayi'ayi li bulentiti la'i. To owoluwo lamiyatotiya donggo lo'obinggilo lo banta lo tala tuwawu lopohuliya pohutu lo mongotiyombunto tomulo, wonu ito bisa-bisala to hulontalo uwaliya to dalalo, tu'udu ma mayi mongilalo bolo potala ma ijiniyalo. Tetoliyo didu bu'ulu meyambo lopontolo, adati botiya ma hulutolo wawu ma popoto'opuwolo. Ma mo'otoduwo dalalo amiyatotiya tanu ma hile mopotupalo, tunggulo u ma mopolayi'ayi li bulentiti la'i. Taluhu wawu buluwa malo loliyatuwa, lotutayi lopopalo, ode timo ipitalo, ode pini bubo'alo. Timile potuwotayi, tuwotayi to ladenga. Pilanggalo ilamango, banta ma mayi letupalo, wahu popolenggeyalo, wahu popolayi'alo. Ma'apu boli ma'apu, ma'apu to mongotilo wawu mongotiyamo. Bata mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang pohile lamiyatotiya de'uwitoyito hakaji. Tetoliyo amiyatotiya tanu ma mayi toduwo mayi to wali titibuwa. Tomimbihu karaja u pohile lamiyatotiya, ti bulentiti buwa botiya pe'edidu habariyolo. Lipu wawu buto'o ma lelimota to hulo'o to ulu bota mulia ma limo-limo moto tiwali to motoduwopo. Meningkatkan Rahmat Saleh dengan anak kandung saya yang bernama dengan mahar Dengan mahar seperangkat sholat, seperangkat sholat, dan cincin emas 2 gram, dan cincin emas 2 gram. Semuanya tunai. Semuanya tunai. Saya nikahkan. Nikahkan. Saya nikahkan. Nikahkan. Saya nikahkan. Nikahkan. وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة. وقال تعالى: يا أيها الذين أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام والصلاة والسلام على رسول الله. على رسول الله. صلى الله صلى الله عليه وسلم. عليه وسلم. أستغفر الله العظيم. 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 الذي الذي لا إله لا إله إلا هو إلا هو الحي القيوم. الحي القيوم. وأتوب إليه. وأتوب إليه. وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. إن شاء الله. أوصيكم عباد الله. إن شاء الله. إن شاء الله. أوصيكم عباد الله وأوصي تقوى الله. Rahmat Saleh bin Ali Saleh, aku wakil wali nikah. Aku nikahkan kepadamu seorang perempuan yang bernama Jane Bilondatu binti Arman Bilondatu, dan engkau beri mahar seperangkat alat sholat serta cincin emas seberat 3 gram, semuanya engkau bayar tunai. Mulai hari ini, Sabtu, 26 Januari 2019, bertepatan dengan 20 Jumadil Awal 1440 Hijriah, perempuan yang bernama Jane Bilondatu binti Arman Bilondatu menjadi nikahmu yang sah karena Allah, karena Rasul. Kau terima nikahnya? Aku terima nikahnya karena Allah dan Rasul. Akhirnya ku menemukanmu. berlabuh. Ku berharap Engkaulah jawaban segala risau hatiku, dan biarkan diriku mencintaimu hingga ujung usiaku. Jika nanti ku sanding dirimu, miliki aku dengan segala kelemahanku. Dan bila nanti engkau di sampingku, jangan pernah letih untuk mencintaiku.